Сабиты мидбылхудтӕн ахӕм нысанимӕ акци «Мы вместе» бархионтӕ бабӕрӕг кодтой сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны реабилитацион хайады чысыл пациентты. Семӕ ӕрбакодтой уарзон мультипликацион кинонывты хъайтарты, уыимӕ ма сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ балхӕдтой алыхуызон лӕвӕрттӕй. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Ӕрвылбон дохтырты ӕркаст, процедурӕтӕ, хостӕ. Сывӕллӕтты республикон рынчындоны реабилитацийы хайады ныртӕккӕ дзӕбӕхгӕнӕн курс цӕуынц 25 сывӕллоны. Иуты ногӕй къӕхтыл лӕууын кӕнынц стӕджы сӕстыты фӕстӕ, иннӕты операциты фӕстӕ. Ис дзы неврологон низтӕй рынчын сабитӕ дӕр. Дзеранты Инна ныртӕккӕ ам ис къуырийӕ фылдӕр. Ацы бӕрӕгбон ӕм ӕхсызгон фӕкаст. Ӕз ам дӕн иу къуыри ма абон хъаздыстӕм, уыди хъӕлдзӕг, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Сывӕллӕттӕм уазӕгуаты ӕрбацыдысты акци «Мы вместе» регионалон штабы бархионтӕ. Семӕ ӕрбакодтой сабиты уарзон мультипликацион кинонывты хъайтарты. Алырдӕмты хъуысыд зард, кафт ӕмӕ хъӕзтыты хъӕлдзӕг уынӕр. Уӕдӕ ӕнӕадджын лӕварӕй дӕр ничи баззад. Алкӕмӕн дӕр уарзон адджинаг, салдӕг. Ныййарджытӕн дӕр ӕхсызгон у ацы мадзал, уыдон дӕр ӕрвылбон ам сты сӕ сабиты мхуызон. Айдагъ сывӕллон нӕ уыди, фӕлӕ мӕхӕдӕг дӕр тынг тыхст уыдтӕн, уымӕн ӕмӕ бирӕ сагъӕстӕ сӕрзонд уыди, бирӕ мӕт кодтон, ныййарджытӕн дӕр бирӕ феххуыс вӕййы уый, ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ сӕ тыхстытӕй дӕр ӕрсабыр вӕййынц. Уымӕй уӕлдай бархионтӕ реабилитацион хайадӕн балӕвар кодтой телевизор. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахаст сабиты нӕниздзинадыл хорзырдӕм сахаддзӕн. Бацархайдтам, цӕмӕй абон сывӕллӕттӕн сӕ бон барӕсугъд кӕнӕм, уый тыххӕй ма йӕхи чи фӕдзӕбӕх кӕны, уыцы сывӕллӕттӕн канд дохтыры хӕс нӕ хъӕуы, фӕлӕ хъуамӕ йӕ уд дӕр улӕфа, хъуамӕ фылдӕр худа, ӕмӕ иумӕйагӕй ууыл кусӕм, цӕмӕй сӕхи адзӕбӕх кӕной, цӕмӕй фылдӕр худой ӕмӕ се нӕниздзинад фидардӕр уа. Ахӕм мадзӕлттӕ акци «Мы вместе» регионалон штабы бархионтӕ арӕх саразынц. Ӕрӕджы лӕвӕрттимӕ бабӕрӕг кодтой онкологи, гематологи ӕмӕ фтизиатрийы хайӕдты чысыл пациентты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.